Khristu sungah thuzui kong it nu le pa, u le naute, tuni Luka gelh Lai Siangtho sung pan a lian 12, a neu 8 pan 12 dong i sim a, tua sungah bang mukhia thei hiam cih leh, Topa Jesu in ah upna tawh tungtawn in ah mite mai-ah amah i sannate genkhiatna bek tawh hi lo in ah nuntakna tawh tetti pang ding hong deihna thu i phawk hi. Hih bangin ah Topa Jesu in ah ei leitung mite, amah a um ei Khristiante, midangte tungah, a thei nai lo mite tungah hih bangin gupkhiatna thu tangko ding hong sawlna thu pen ei mimal khat ciat tuisawpna sakramentu i sang khit tak ciangin ah vaipuak i neihna zong i phawk kik ding hi, i phawk kik ding kisam hi. Hih bangin ah lungdamna thu i tangkonate ah zong khatvei ciangin ah hamsatnate i thuak ding, haksatnate, gentheihnate, a tawpna mite i hong sang lo in ah hong bawlsiatnate zong i thuak khak ding hunte zong om hi cihna thu tuni i sim Luka Lai Siangtho a lian 12, a neu 8 pan 12 sungah i mu thei hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih bangin ah hamsatna thute hong piang ciangin ah i lungkiat loh ding cihna thu Topa in ah deih ahih manin ah hong theisak khol ahihna thute hong i phawk ding kisam hi. Topa Jesu in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, mite mai-ah kei hong sangte, Pasian vantung mite mai-ah ken zong ka sang ding a, mite mai-ah kei hong nolhte, Pasian mai-ah ken zong ka nolh ding hi, ci-in ah gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah gupkhiatna thu, tatkhiatna thu ama lam pan ahi thei zahzah hong bawlsak khinta a, eite lam pan thuzuite in zong eite i thaneih zah nisim nuntakna sungah hih bangin ah Pasian thu le la, ama thuphate, ama hoihnate, ama hong itnate eite bek in ah kem sing loin mite tungah zong a hawmkhia thei, teci a pang thei a piang ding, i piang dingin Topa Pasian hong deihsakna thu ahi hi. A tawpna lamah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, mi tampite note zum kong mai kongah, zum kongah hong paipih zongin, ukna neite, thuneite mai-ah hong paipih zongin ah bangmah patau kei un, ci-in ah eite kamciam hong pia hi. Lai Siangtho Lui sungah i et takteh Paul in ah Rome khuamite kiang genna a lian 4, a neu 18na bang gen hiam cih leh, Abraham in lametna ding om loh hun nangawnin zong lamenin um ahih manin ah mi tampite pupipa a suahna thu ahi hi, ci-in ah a gen mah bangin ah Abraham in Lai Siangtho Lui sungah ama omna pan hong paikhia in, ci-in Pasian in sam in ah bangci pai ding, koi a pai ding, bang bawl ding cih zong thei lopi in ah zui ahih manin ah upna sungah i pupipa suah mah bangin eite in zong Abraham i suan le khakte ahi upna sungah eite in zong pen hih bangin ah Topa Jesu hong gennate ah hamsatna thuak ding a cih hangin ah tua hun ciangin ah bangci gen ding ka hiam, bang thu gen ding ka hiam, ci-in ah lunghimawh kei un, ci-in ah tha hong pia hi. Tham lo in ah Kha Siangtho Pasian in tua hun ciangin ah note bang gen ding cih pen hong hilh ding hi, bangci gamtat ding cih pen hong hilh ding hi, ci-in ah kamciam hong pia ahi hi. Tua ahih manin ei Khristian thuzuite nisim nuntakna sungah hih bangin ah i nuntakna sungah upna tawh i kalsuan takteh khatvei ciangin ah thuhoih thuphate, mi tungah hoihna phatnate i bawl hang hong kisang siam lo, hong kitel siam lo in ah khatvei ciangin ah mite i gensiatnate zongin ah bawlsiatnate i thuak hun zong om kha thei ding hi. Tua hun ciangin eite in ah lungkia lo in ah Kha Siangtho Pasian in ah eite hong panpih den ding hi. I sep ding, i bawl ding, i gen dingte Kha Siangtho Pasian in hong panpih ding hi, cihna thu tuni Topa Jesu in ah i zak Lai Siangtho tungtawn in ah eite hong theisak hi. Tua ahih manin eite in ah eimah i upna, i nuntakna sungah eite in khasia loin, lungkia loin ah upna khauh semsem, kip semsem in i upna mah bangin ah Topa Jesu nungzui khat kician takin ah mite a huh thei, mite phattuam nading a bawl thei tanu tapate i suahzawh nang i biak Pa Pasian in ah mimal khat ciat thupha hong piaksak ta hen, ci-in ah hih lai panin ah tua thungetnate tawh ei mimal khat ciat i nuntaknate zongah Pasian, Kha Siangtho Pasian in ompih den hi cihna thu phawk ciatin i nuntaknate sungah upnate khauhtakin ah om den ciat ni. Amen.